Паянтан пуҫласа ҫӗршывра цифра меслечӗпе телевизор пӑхакансен йышӗ самай ӳсӗ. Нарӑсӑн 11-мӗшӗнче 7 регионта аналог телекуравӗн хумӗсене чарса лартаҫҫӗ. Магадан, Пенза, Рязань, Тула, Чӗмпӗр, Ярославль облаҫӗсем тата Чечен Республики. Вӗсенче цифра телевиденийӗ туллин ӗҫлесе кайнӑ. Раҫҫейри цифра аталанӑвӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, цифра телекуравӗ ҫине ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче куҫакан тепӗр 20 регион та ҫакна тума хатӗрленсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те. Енчен те эсир телевизора 2012-мӗш ҫулччен туяннӑ пулсан, ун ҫумне ятарлӑ хушӑм вырнаҫтармалла. Ҫӗнӗ йышши телевизорсем асӑннӑ хатӗрсӗрех цифра телехумне тупма пултараҫҫӗ. Кивӗреххисем приставкӑсӑр цифра кодне вулаймӗҫ. Ҫак хатӗрсене туянас текенсем халӗ йышлӑн. Ҫавӑнпа ӑна сутакансем хаксене ӳстерсе яма та пултараҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва Шупашкарти халӑх тӗрӗслевӗн ушкӑнӗ лавккасене ҫитсе тишкерчӗ. Ятарлӑ хушӑма пысӑк лавккасенче 890 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗпе сӗнеҫҫӗ. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, лавккасене оборудовани ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Хаксем те пӗр шайра улшӑнман. Тверь облаҫӗнче, сӑмахран, цифра телекуравӗ ҫине куҫма приставкӑсем ҫитмен. Ҫавна май федерацин монополипе кӗрешекен служби пысӑк лавккасем тӗлӗшпе ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсем хаксене ӳстерсе янӑ-мӗн. Шупашкарти рейд вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Халӑх тӗрӗслевӗ хаксене малашне те тӗрӗслесех тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.